い、びっくりした。もう、OK。皆さん、こんにちは。I am Nesta 125. Welcome back to I, My, Me, Minecraft! Hey, I am Nesta 125. This is season 2, episode 2. And I am hungry. And I am poor. Bimbo! I am hungry and poor and I have no home. So, let's find a home. 家探しましょう。So, episode 1で I am について、まだ夜か。I am について、ちょっと危ないね。Alright, let's just wait till morning. 朝で散歩しようね。怖いな。I'm scared. Oh, he is up. 上だね。Monsters everywhere. So many monsters! There we go. Wow. Here's a skeleton out there still. Where's that skeleton? Where's that skeleton? Where that nigga at? I'm gonna find that skeleton. Where's the skeleton? No, Mr. Spider-Man. Oh, he's over there. Whoosh. Mina-san, we need food. No food in here, huh? So, I am from California. From Shushin, California, Shushin des. I am from California. How do you say Canada Shushin janai? I am from California and I am not from Canada. 鉄欲しいね。まあ鉄より食べ物が必要ね。So, I am so weak right now. I am so weak right now. とっても弱いだよ right now. とっても弱い。I am weak. So, I am not from Canada. Oh, horse. Horse 食べれないね。Can't eat horses. Oh, you look delicious. Yeah, delicious. Come on, delicious. Oh, yes, you are delicious. わかった? I am. Whoa, 怖いな。OK, じゃあ、とりあえず大丈夫かな。OK, じゃあ、どこかクッキングしよう。Amber は、違う。何してんねん。 M は be 動詞ね。の一つ。I だったら am。You だったら are。あれじゃないね。I am 何々。You are 何々。あれ？OK。Beef。Steak please。でも、何々ではないんだったら、I am not. Be careful. Not じゃないよ。Not じゃないよ。Not. I am not from Canada. It's hot. No, it's not hot. But その順番は大切だよ。I not am out. Not. I need food, I need tetsu, I need house, I need bed, I need iron. 発音気をつけてね。アイロンじゃないよね、皆さん。アイロンじゃない。まあ別の国がわかんないんだけど、アメリカの英語でアイロンではない。We say iron. いや、わかるよ。スペルと発音が違う。それは英語だよ。それは英語の悪いポイント。何
何してんねん、英語。Why Japanese? No, 違う、Why Japanese じゃない。Why American people? まあ、アメリカンではないわ。English people だね、もともと。English people。英語はいろんな言語で混ぜてるね。West German、ドイツの西側の昔々のドイツ語とフランス語が混ざってる。and ラテン語ね。大昔のイギリスはいろんなトップがあって自分の国の文化と言葉入れたね。おい、おいしそう、おいしそう。You are delicious. You are delicious. You are delicious. Okay. 取れるかな。I forgot how to make pumpkin pie, but it's okay. You are delicious. とりあえず。おい、おチキンも delicious. You are delicious. Give me the egg. Yes. Food. Food. Give me food. You are delicious. You are delicious too. You are delicious. Martha delicious. Wait. Wait, delicious. Wait, Mr. Delicious. Okay, もういい。Ninja Rabbit. めんどくさい delicious. You are delicious too. Hey. Hey. Oh, bye bye, Nara. Okay, I have a lot of food now. So, I am 何々. I am not 何々. あと気をつけてね、もうちょっと綺麗に発音しようね。not じゃないよ。not はカタカナ英語。Nesta はカタカナ英語ちょっと厳しいね。ごめんなさいだけど。I am really strict when it comes to Japanese English, alright? You have to forgive me, but yeah. We don't say not. ほら、N-O-T-O. No, N-O-T-O じゃないよ。N-O-T だよ。だって、ほら、O がどこ？ほら、T で終わってるよ。not じゃなくて、マインクラフトじゃなくて、マインクラフトね。I, my, me, Minecraft! I know. I say, welcome back to I, my, me, Minecraft. Oh! So, I am 何々. You are 何々. So, be動詞. Okay, let's cook. Nesta は ADHD だからね。許してください。Nesta の頭はすぐに変わるね。So, yeah. Oh. You are not my friend. You are not my friend. You are not my friend. 友達ではない。知りたくない。知りたくない。鎧ないの？ See, he is not my friend. So, be動詞が、3人目の人が is ね。So, be動詞が変化する。もう夜か。じゃあ、まだ家がないから、また外でキャンピングするかな。Alright. Mr. Chicken だから、bruh. 怖っ。いやー、何これ。鉄あるかもね。Wow! Look at this! お金持ち I am rich! I am a rich boy. I am not poor. I am rich. No!ダイヤモンドピックアクスだね。もったいない。I am not rich. 何してんねん、ネスタ。はい、びっくりした。もう、OK。あうち。痛い。バイバイよなら。よし。お、怖いな。怖いな。いや。お、まだいるの。OK。はい、皆さん、ありがとうございました。バイバイよなら。バイバイ。